Helo Siamai, siwli chi gyd tydyr sy'n ma. Mae Lush wedi gofyn i fi i wneud fideo bach. A beth i fi'n joio wneud, beth sy'n cadw fi fisi? Wel, chwarae gemau. Fi'n joio meddwl am gemau newydd, felly dyma 5 gem i chi. Yn gynta, clap a fail. Na geis eisiau nhw chi yw pêl, chi'n twlu fe'r awyr, a chi'n gweld sawl clap i chi'n lle wneud cyn dyla'r bêl. Bwysig dyla'r bêl iawn. Dechreuwch gyda un a cerwch yn fwy. Gawn i mynd de. Doi. Tri. Mae eisiau bach fwy o le yna, felly tu fas a pêl wahanol. Fi'n clywed y clapo o fan hyn. Gêm rhif 2, 10 peth mewn bath. Ia, mae rhaid chi gael rhywun o'r teulu i gydio mewn 10 peth hollol random yn y tŷ, rhoi nhw'n y bath, iawn. Mae da chi 10 eiliad wedyn ni i edrych ar y peth yma, trio cofio bob un, a wedyn rhestru mor gyflym ych chi'n gallu. Be sy'n y bath? Iawn, barod. Oge. 10 eiliad, go. Reit, Pwysyn, tawel, basgau, blet, ffoil, haled, dreint, os, llyfr smart, jungle, os yw'n meddwl Merlin. Amser ar y ben. O, oce. Tawel, cwysyn, os yw'n meddwl Merlin, jungle, Wellington Merlin, plat, o, tractor neu tren, lego neu rhywbeth, o, flasg, Flask? Fel flask thing dola twyllau yno fe. Ta'n gofio gwefyd? O, da iawn. Halen. Ffoil. Ffoil. Halen. Ffoil. Ffoil. Gêm rhif 3. Coets yn y tŷ. Reit, na geis eisiau gwneud chi rhywbeth i anelu ato. Felly coets yw gêm chi'n taflu rhywbeth a treol dod yn agos at y pin. Felly da fi fan hyn, mae fel rhyw fath o ych chi'n galw fe, coaster, iawn. So rhoi hwn ar y llawr rhwle yn y tŷ, defnyddiwch sgidiau neu defnyddiwch sliperi pethau neu sgidiau bach rhywbeth sydd ddim ymwneud o'r ei llestri bydd mam ddim yn hapus da chi. Rhoi hwn ar y llawr, wedyn ni gallwch chi gydio mewn gwbl o sgidiau a taflu nhw a gweld pwy sy'n agosa i'r pin. Reit de, anelu ym hwn. Wellies bach melin neu sliperi, gan i weld. Sliperi gynta. Y slipper yn ennill. Llongyfarchiadau i'r slipper. Gêm bach rhif 4, rhywbeth bach digon syml, tynnu llun, ond chi ddim yn cael gweld. Iawn, so'n y gys eisiau gwneud chi yw beiro, pensil, darn o bapur, gwisgwch mwgwd, a wedyn dewiswch am rhywbeth random i dynnu llun. Iawn te, rwy'n dweud tynnu llun mochyn. O, clistau. O! Ech chi'n meddwl o hwn? Mae'n da, mae'n chi'n gweil? Mae'n edrych yn fain. Really, oedd yn heavy clap. Drychwch y golwg y mochyn. Clistau wrth i drwy'n dim siap. A'r gêm ola, gêm rhif 5. Ras, iawn, mae rai chi redeg i bob ystafell yn y tŷ. A dyn ôl i un pwynt iawn, ond mae rai bod chi wedi hôl rhywbeth o bob ystafell. Pwy'r cyflym yma yn tŷ chi? Amser yn dechrau. No! Mae'n tre fach glid, e? Tŷ fach! Iawn, da iawn. Mae rhywbeth yn fan hyn, gen i un. Dyfyr. Sir Willy. Lygus, mae gennym ni dŷ bach. Rhaid yma,
Oh. I'm going to stop. Falle peidiwch ac unrhyw babis. Felly dyna ni, 5 gêm I chi fyna. Os chi'n mynd siŵr beth I'n neud eisiau noson heb teledu neu edrych ar eich ffôns chi trwy amser, cerwch chi chwarae'r gêm na I weld pwy sy'n gystadleuol yn eich tŷ chi. Mae nhw yn, mae pawb, mae mam a dad, mae nhw gyd yn gystadleuol iawn. Os rhywun wedi gweld pêl ffwtbol fi? Na. Ta-ra!